Chengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi labangke Assam LP lapen UP teachers avoreng avarsai aphuthak si nangkevanpi iklo, ko-an a-post a-vacancy si kedo ma, ka-apply nangji koson ma lapen ka-apply last date komantu ma, laso details labangke kaike ason nanglitum laso video arlo si thekpon long ikpo. Nanglitum laso YouTube channel anta subscribe-kle lang pulote subscribe iknon lapen videos tame nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen Assam LP lapen UP avoreng avarsai aphuthak le langpon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang LP lapen UP teachers avoreng avarsai aphuthak le. Non hejong puthot dak LP lapen UP teachers atum aphan sitame dak voreng avarsai paklang pon iklo. Lapen nanglitum dak screen along thekpon long ikji, post amen labangke LP lapen UP teachers lo. Total a-post dak 4500 an paklang pon iklo. Lapen organization mate department labangke DEE Assam ahin pen lo. Qualification kipipon ateng pulote 12 pass tame chokji pu. Lapen application process labangke online. Lapen dak ka-apply kecheng ponji labangke 15 February 2025 pen. Lapen last date labangke nanglitum dak thekpon longji 31 March 2025 si last date lo. Lapen non puthot dak details le langpon lonang. Lapen Assam TET recruitment labangke lason lo 2025 aphuthak labangke. The Directorate of Elementary Education mate DEE Assam ahin pen sitame dak hini notification dak kepaklang pon do. Lapen kopipi ma pulo tangte Assistant Teacher for Lower Primary lapen Lower Primary School lapen Assistant Teacher, Science Teacher lapen Hindi Teachers atum labangke dak Upper Primary aphan sitame paklang pon iklo lapen dak total nanglitum theklongji a-post labangke 4500 an lapen puthot dak 2900 vacancies labangke LP school aphan lo lapen 1600 labangke UP aphan lo mate Upper Primary School aphan si thak pon iklo. Lapen ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji pulote permanent resident of Assam along, Assam along kedo nangpo lapen ATET lapen CTET dak ke-untang atum si laso avoreng avarsai labangke jokdun long ikchotji. Lapen puthot chethan pon thu lonang TET Assam recruitment aphuthak mate Assam TET recruitment aphuthak. Lapen post amen labangke LP, UP teachers lo, lapen total a-post dak 4500. Ason dak tha dak Lower Primary aphan 2900 an kipipon do, lapen Upper Primary aphan 1600 an kipipon do. Lapen kopi a-department ma pulote nanglitum thekpon longji, short form pen pudam lote DEE Assam pusi puponlo. Lapen full form labangke Directorate of Elementary Education Assam ahin pensi paklang pon iklo, mate laso department pensi kipipon iklo. Salary aphuthak langdam lote dak pay scale nanglitum pay band 2 an 14,000 lapen 70,000 an nanglitum longpon ikji, plus nanglitum grant pay dak dothulang. Lapen grant pay kelongji labangke government a-rule ateng pensi longpon ikpo. Lapen puthot dak Assam TET eligibility criteria labangke lasonlo. Assistant Teachers LP atum aphan labangke candidate wishing to submit online application for the post of Assistant Teacher Lower Primary must fulfill the following eligibility criteria, kopi pisi nangji ma. Higher secondary mate senior secondary along 50% marks ke-un atum nangpo, lapen 2 year diploma do nangji elementary education anat, lapen amen abang jata mela, lapen dak Assam TET lapen Central TET along ke-un duntang atum nangpo, lapen dothulang Assistant Teacher UP atum mate Upper Primary atum aphan abangke dak kipipon labangke lasonlo eligibility criteria. Kacharli angdeng higher secondary mate senior secondary sitame chokji, lapen dak graduate abang un nangpo mate graduate do nangpo, lapen 2 year diploma do nangpo elementary education anat. Kali pulote nanglitum dak bachelor education do nangpo, Bachelor of Elementary Education anat sitame chokji, lapen Assam TET lapen dak Central TET along ke-un duntang atum nangpo. Lalo lapen science teachers UP aphan sitame lapulo, dak higher secondary lapen senior secondary do nangpo lapen BSc un nangpo, ajat pen sitame choklo lapen dak diploma do nang, ningkan hini diploma lapen dak ATET lapen CTET along ke-un duntang atum nangpo. Hindi teachers aphan sitame lapulo, nanglitum dak theklongji, higher secondary mate senior secondary lapen graduate in Hindi as one of the subject. Lapen dak 2 years diploma elementary education anat nangpo lapen puthot dak Assam TET mate Central TET along ke-unduntang abangphu mate abangpi nangpo. Lapen puthot dak dothulang other criteria kipipon labangke nanglitum dak thekpon long ikji. ATET, CTET qualification, the candidate who have passed ATET, CTET for LP, UP will be eligible to apply. Lapen TET eligibility labangke lasonlo, nanglitum dak thekpon long ikji. TET eligibility ati aputhak sitame tokponlo lapen nationality labangke an Indian citizen nangpo lapen permanent resident of Assam nangpo, laso avoreng avarsai aphan. Lapen age limit langdamlo pulote nanglitum dak theklongji 18 pen 40 years an atum abangke jokdun long ikpo. Lapen age calculation ponji labangke non la 1st January 2025 pensi calculation pon ikpo. Lapen age relaxable dak kipipon do, 2 years for ex-serviceman lapen 3 years for OBC lapen MOBC lapen 5 year labangke SC, ST mate ST plains lapen ST hills atum aphanlo, lapen puthot dak 10 years labangke PWD a candidate atum aphanlo. Lapen puthot dak kenangsot labangke lasonlo, nanglitum dak theklongji small family norms, laso a form sitame nanglitum mate laso application sitame nanglitum kipidun nangji kenangsot. No person having more than two living children or on or after 1st January 2021 for the single or multiple partners shall be the eligible for appointment as the per government policy on small family norms. Lasi hala kejokdunji abangphu abangphi atum sitame banghini osomar pen ke-ong kalidet atum si laso avoreng avarsai labangke jokdun longji puta dak ke mention pon do. Nanglitum la small family norms laso form along fill up te choklo. Lapen ke-apply nangji a-process tame dak kipipon do lapen kopipi a-documents si kenangji ma pulo tangte nanglitum dak theklongji. Recent passport size photo nangji, signature of applicant nangpo, age proof aphan nanglitum birth certificate kalite HSLC admit card tame chok ikji. Lapen all educational certificate lapen marksheet labangke nang ikpo, lapen ATET mate CTET laso certificate mat lapen marksheet ta nangji, lapen DLEd mate BEd laso certificate marksheet ta nangji, lapen caste certificate lata nangsotlo. SC, ST, ST Hills, OBC, MOBC lahai atum aphan. Documents in support of permanent resident of Assam mate PRC labangke nang ikpo. Lapen puthot dothulang, candidate with disabilities will have to enclose certificate of disabilities issued by the government authority. Jongsi lake apply dunvek abangphu mate abangphi abang disabilities pulote alanglitum sitame certificate dun nangji, government pen kelong certificate nangji lata. Lapen puthot dak dothulang, certificate of NNC only B or C category atum aphan si kenangchotlo. Lapen certificate la ex-serviceman jongsi do pulote certificate ex-serviceman issue by Directorate Sainik Welfare Board ahin pen kelong certificate nangpo. Lapen laso notification publish pon adet labangke nanglitum dak 9 January 2025 si publish ponlo. Application start ponsi 15 February pen, lapen application end mate kejutsi last date labangke 31 March 2025 si last date lo. Lapen nanglitum non abang dak apply abang chengponpelang, sitame apply chenglo pulote nanglitum link abang long ikpo. Lapen official notification alo labangke neli already WhatsApp group la kalite Telegram channel along sitame neli piponlo, hadak pen nanglitum download iknon lapen lang iknon. Lasi pini la LP lapen UP teachers avoreng avarsai aputhak nangkethan ponji labangke la anchotlo. Nanglitum laso details jongsi lang ikji pulote laso article along le vang te chok, laso article a-link sitame neli video along pipon ikpo. Lapen hala notification, official notification sitame neli WhatsApp group, Telegram channel along send iklo, hadak le nanglitum lang iknon. Tangte non laso video la an le ingtonpon iknang. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your